Une fois rendu ici, il faut attendre le train. Bon, là, je suis chanceux, il vient juste d'arriver. Voilà. Là, vous devinez un peu la suite. Vous allez attendre que le train arrive ici. Vous allez appuyer sur A, vous allez sauter. Puis hop, c'est fait. Bon, je sais que c'était assez simple. Mais quand même, c'était facile. Là, vous pouvez faire une poursuite policière. Gagner des points gratuitement. Puis faites attention aux hélicoptères. Parce que les hélicoptères peuvent vous briser. Mais vous tuer. Puis ça va être tout pour la vidéo. Merci d'avoir regardé. Ciao!